I Tuensang la khiyade, high school la khiyade, Bharabu la licho, ako ihnü Bharabu la lide, Abüdongrü tsurü khüdu, khütang ya shangrü khong khüdu licho, ako hütsüri Abüdongrü tsü khütang akhakerü khüdu thsachoe, tunüo I müyangba arüh tsurü tsünü, uwarü iyarü khakerü, hanü dongrü kangrüba, khüdubi dusü khapse khütang tarüba, ainung ainung beko shomülang la, ijela khüta khüta ke, ihrü hanü khüdu fünunge, ako ije hila chongya yangdak tanunge, chota kanyang la, high school la khiyade, kanyang nü ije tsü chotako, ako la sing atsing anyümong nü, hanü tsü lede nü, ihrü liba ku amünyi, Bhara ku amünyi tsü singdong la, mürüri ta kumrübai, hanü ku mühle. Hütsüeko, I müyangbarü kulanü, ije te thingta nü, ku atsing khüdu hiroko, ako la abinü yoko I müyang. Hanü hi khode, bias langnü ko hamsonung nü ham yaba, thingcho ya, alila chochonung, ako nü la rang, hütsü ya ije khapse tsunung. Hütsüeko, ako ije chotaba, ihrü kulanü, bias khüdu, itsa langnü ko, ako la, kumüle cha tsü, itsa, thoyeba khanglang, itsa mütsekyeba khanglang, adela ike yoko, nünü, hanü nübong la tsü hamso yang, khode longchorünang, ihnü rangnung, ako shomülang ije tsü khütang tsü tsununge, hanü atwa, ashuke khüdu pümya chotecho, hütsüba hanü tsünü, ako chotako. Ako nü la abi tsünü, light liyale, hanü shocho khanglang rangnungba, ako itsünü, khikecha, hanü tsü khi mühachidela, ako tsü mühachiko, hütsüeko, bias tsü, hanü ko mate tsü itsünü müreko, khütala yarübai, amüla, thre thre kheba chiko, aurü yokangba. Müreko sing tsü müreko yarü, mülongchorüba, hütsüle ki yarü, mülongchorüba. Kidu kithing ya khang kikhang müli khüdu hanü atwa tsünü mükhala chacha. Lüpsi joko. Alang male. Ako dala ya, hanü sü müshocho, itu ya, atha jingya. Yirüp kanung la. Alang mali ba, pat konang tu, mütsa choba, ina ade dashi, fünung müchoba, dikhe, fünung müreba, ya. Wi akham münang biya kike choba, tsü adike choba, dike ba dike. Ihsa apümnü, lango atsa khüdu, mahkhang lango tsunyeba, yongyeba khüdu, lango yangchide, lango khyünung müde, amünyi khingshitaba, atsula mütsu, ako akhyala mükhyüche, Tsingrangba jingte la amünyi shitako, amünyi shitacho, chalaki adesü afasa münyiko, tu mah, ama hütsü romang tsü hanü tsü chongnung, ako ije müling tsunung bai atwa khüdu, khütoi sunung o hitsü, Maria de tsü, ako nü la, aya, ihnü le de nü, hanü ami hitsü khütang tsunyerü tsü, hanü ami tsü le i tsunung, adela, ako nü la, akham lüpcho tsü, kora ko tsutanung nungba, ya choba, hanü ami mah ba, hanü chaba ya. Choba, changka choba. 1983 4 la, dike choba dike, kang anya li tsiko. Ihsa apümnü jingke khüdu yobaba, khüta khüta ni hanü shutsü tsunung, khüta khüta ihnü hütsü thsanung, hütsü thsanung ko lümthing yaba tsü, müdikehchehba, hi ihnü amütsa dikehchoeko, Mütikehcho ko yoreba mah. Tange lango nü tikeh khüdu, icho müyange nü tikeh, müchichehba, mükuchehba, hütsü amükhyu thsacho, hütsüla Tsingrangba müzehcho, hütsüla amnü müzehcho, tunüo Tsingrangba-nü lümcho tsü ichonü münguchi, yujeba tsü münguchi, ho durü tsü akhakeh thsanung kohle, tange, Abüdongba Tsingrangba lümcho la müthsarü tsü, ihrü parüba, ko shachoba, ihnü hi amülung bete yuzi thsare. Hiba bekhyah, Tsingrangba yu khüdu, ihsa te changdanung throcheh lile. Ahi azengtacho lanü, Lipo akhi 35. Lipo akhi 35. Arüh khüdu lanü, ihnü khichobanung, ihnü khainü khinung. Tsingrangba-nü Jakob te yocho, Bethel lang wüng, ko hütsüla ling, ko hütsüla nümong Esau tenü rangtside chüro shirüba Tsingrangba khyang tholu khüdu külüp. Achotsü Jakob-nü abi kukhirü te ko arüh kula lirü atümung te yocho, nührünü yobaba yangpirü Tsingrangti tsü peng. Nührünü yobaba yangpirü Tsingrang sinyatiti tsü peng, nührü jangjang müsa cheng ko jingki amüsa yo. Ihsa hilanü Bethel lang tsinung ko ih chongchade rükuba ko ih khüde derü licho apümla ite zehba Tsingrang khyang tholu khüdu külüpnung. Achotsü arühnü Jakob khyang yangpirü Tsingrangti apüm ko arüh nangku la nangmüshi apüm jücho ko abinü hütsüri Shekem amünge langsingde jurang pehcho. Hütsü chah thodanung, hütsüde thodanung shulüm, adesü, hila, Nüchehcho akhi 12, Nüchehcho akhi 12, arüh münga lanü khinung. Nührünü san mahkhang miza khüdu khyünung kohle, ta hütsü kang khüdu ta abong ko tu achomüke thsanung bai. Hütsüpü chola, nyümong thüre müyung romang tsü Israel hung apümnü kanglungrü tsü müpsehnung. Arühnü ku khaila kanglungrü tsü tsunang, hütsüla tsü tati pekham anyüdinglang ko amunglang chah tsü ashü khyücheh münung. Hütsü romang shu tsü rung ko singwa rowa akha ko phapsa müyoba amtsete tsung hütsü ashünü mahkhang kihla chongpü tatu ta atha ajing ko monging ze ruba tsung. Nührünü hütsü tsunü nyangnyü ko yingcheh tayoba khürü nyingkhang hütsü tapeng nührünü hütsü tsatsa tsung tunüo nührü shitelang jingla, jingkham ko khehla ja binung katangnung bai. Hiba hi ih Abüdongba hechinung pongku tsadi lile. Abüdongba yu, yuchirü abinü ala müwajang, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü khyang anengse amüla jüre. Nü yu khüdu changdanung ih tase müzeh akang. Nünü, ishichoku, nü chahnü, hila pümrü apüm, nü Khristarü amüwanung khyücho khyünung nünü nung ko rangungda. Khrista kehla hiba bekhyah biyo jüre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Khüi dangkhidangnangnü, Tsingrangba yu khüdu, changdanung chochehko, hi, de ihsanü, yuchiyecho, azengtacho khüdu lile. Abüdongba Tsingrangba-nü khode Jakob throchehcho, tsichehcho, Jakob-nü aurü khüdu yabi, ako abinü müküpnü tsingsenung thsade, Tsingrangba rü nyitsarü khüdu shirüko, Jakob-nü abi chah khyaricho, abi chah khyariba khanglang, nünü ih mümüwajüdela, ihnü nü mümüdhenung epü ama ayung shudachoi, khyarichoi. Abüdongba-nü mümüwajüta shila, Abüdongba-nü ihrü kukhi ko iya kangmoko tingta shila, shomüla, hiba romang ihnü Abüdongba müreba tsü ihnü mümüdhenung, Tsingrangba müreba tsü ihnü mümüdhenung, tunüo Abüdongba, atu tsüla amüwachingba nyümong mahla, mülangchingba nyümong mah, revival, revival ko dangchiroba, chakangkang ihsa amuchinung khüdu phutsire ko nünü talüm, nünü Abüdongba Jisu Khrista-nü, Hiba revival la, amüwa müngu ko khüsolo, ko ihsa nengdang, dongdiuba romang tsü, hiba anyi zülang, hi lile. Hütsüeko, sü amüla sü azikyah Abüdongba-nü kihchi mühle ta Abüdongba Jisu Khrista jingte, sünü akang khakujecho, amülanü, Abüdongba te kihchiro, dikehrüti thsang, dikehlarüti thsang, yanglih yangthsa thsarü thsang, Abüdongba Tsingrangba-nü, nüla limih dikehrü tsü, nüla lithrola dikehrü tsü, ako khiza khizi mühle ta Abüdongba-nü lasih king yangchi rore. Hütsüeko, hiba anyi zülang, Abüdongba Jisu Khrista te, hiba shibülung changka rode, nünü Mariaba, Abüdongba Tsingrangba te, ih mümüwajü tashila, hiba amübükuh lanü ih mütsinunge ko Jakob roh-i dangkhidangnang. Jakob hi, nyitsarü atsa mah ko, ije roh-i amünyirü Jakob tsü, abi khode, arüh kula, au ko ata yola, zichehcho khüdubinü arüh amütsa Jakob tsü, shortcut tu bichiba Jakob amünyirü khüdue, nyümong khüdu, au sünung thsade, amung te ai, ihnü tsunyüba, tsuyongnung atsauba wang ako nüla shikari wala rangthare ko. Ikhyang kanglungrü atsauba, müpseh hilo, hilong chongba, ikhyang hütsütap ako ihnü nü müwajü konü, ih sünunge, ako aunü, amung Esau te yocho, yuchicho, hütsüeko, ata ko Jakob yenü, tsü, tsünü arüh akalakba khanglang, amung münunge tenü, rü mütsa Jakob-nü, abi, amütsa, abi kaptsü, asus ihsa roh-i thsamüninung, tali amung Esau, amü kaptsü la rangmü kanglungrü roh-i thsachoe rübai, Bible la yoba tsü, hütsüeko, amichah athimnung, san kap tsatsanü khoba, abinü hütsü khümkicho san kapnü, ayunglang tsüla Jakob, ako, amilang tsüla khüdubinü, amükhyu, amütsa, hütsünü khümkiko, ihsa müchangnü dangkhidangnang khüdu khyünung. Line anyü hila bamrü müza müki müza khanglang atu anyi zülang müchiko atsa khüdu ronunge. Ade nyübong amütsa khüdu züroko hiba nyübong amütsa ibenü. Yako khe dimüsu ihsa müchangnü hiba nyübong amütsa ibenü dangkhidangnangnung. Müchang yako dangkhidangnangre. O Abüdongba. Abüdongba Jisu Khrista nünü, nü nyüh liba du, hiba phamüling lanü kohchehnung thsachonü, Abüdongba te dangkhidangnangnü pümnung thali nü nührü te kihchire. Hütsüeko, Jakob ko atüvanyinü, tsatsanü, amükyong nguchi, ramütsa nguchi, mürutsa nguchi, Abüdongba Tsingrangba lümchung tsü yongbo liba khüdu, tanye tsatsanü nguchiko, akola Jakob-nü ba, au khyang ha. Nünü tsunyüba, tsuyongmung tsü hiko, ako jüko. Hütsüeko, aunü, nünü münguwa dila aunü, müyeki beko, müngu beko, shi beko, Isak-nü Jakob te choda müsurüba, nü amünü la, hila akapnü la, Esau kyole, tanye yuanü la, Jakob kyole ra. Tuo, ako yora, Jakob-nü arahkheh cho, nü tsuthe aziba, ih Esau mürang, nü tsuthe aziba ih mürang, müzu thingrü, adesü iya münyi thsarong ho, rorü, müzu thingrü. Hila, akhehnü la, amünü la, aziba, Esau kyole ko, Tani ayuanü chapa bere, mare. Anya choda müsura, tani nünü chong hiro jüre tsü. Ako ihnü müzüba ba apüm tsünü la, ho, ihsa u kyole. Hütsüko. Ihnü nü müwajünung ro, ih müko la tsirang, ihnü nü müwajünung ko, abi, müwajüba khanglang, aunü tsünü müngurü tsü, amüwajü konü, tsiba, ra mütsako, Jakob. Aka Esau ajinü shukese hiloko, tsatsa chongkonü uwa, nünü tsunyi cho shuwa tsau ba ihnü rungnüm choko, ha ko jüde, au neko, au, khüdubinü Isak neba khanglang, khang nü bide roba tsü sao, ako yode. Amungnü rangcheko Esau nü, ininü ih ra mütsako, ako amüwanung apüm hi tsideko. Khode aninü amüwanung apüm hi tsidecho, amung Esau la, chongkechola, atranung, amüko mübadu, tikehcho, ako chanye tashi, yangli apüm, tichiba tsü. Hütsülanü tikehrochoba, ihsa apümnü müdhe lile. Ra mütsako, ayunglang, khüdubinü Jakob fü mara, ayunglang la Jakob fü. Ta amilang la, akap la, khüdiko, Abüdongba-nü müwajünung lichoba, aunü müwajünung lichoba, akap la, thidi barochoba du. Hütsünü, Abüdongba yula, khila yoba tsü, Abüdongba yula yoba tsü, hiba jangnü benü, tu ije ringtare, tange arüh lasih, ite ashuzako. Hiba shangnü, abi tunü ishing ringto, abi tunü yuzi thsa, abi tunü yuzi riba mala, yujeba Khrista lirünü müli, arahkheh, abübü kulang la tongrurü, ta lasih thsabalarünü müli, khakuchechenü müli, Christian la Christian ta Khrista müliba, yuzirüti, hiba shangla, tiba abi tunü, abisha atinung, akap hütsü Esau turüba mala, ayunglang la Jakob hikorurüti, yuzirü adrong lile, hiba amizelang, yujeba ayunglang Jakob tsüso, yujeba amilang Esau tsüso, hütsü, yujeba changsaba romang, amünyi ko amüsa changsaba romang, Abüdongba Tsingrangba-nü, yocho münyirü, yodu yoko imoko ritarü, adela, nü nengdang rungnüm yomo jüba mümedi, hiba mizelang Abüdongba Tsingrangba-nü, yocho nyirü, yujeba. Abüdongba jingte lasih thsabalarü, adrong yangla, amüsarü pümjila pümsohba, nyümong, amüsa nyümong arangcheh, amüsanü tsadi, Jakob hi khüdubinü amükyongrü amütsarü. Abi khode, amungnü adela ih shile, ihnü uwa chahnü, amüwanung chako, ako imungnü ih shileba tsü khode Jakob-nü tsapbecho, Jakob-nü. Abi amung tronü, ashulang rangtidecho, ko aka Laban kula, abi linung tikehchoe. Khode, aka Laban kula linung tikehchonü, hütsüla sü arüh mütsa, asusu, hiba arüh mütsaba tsü, abinü nyingcho müdechonü, abinü yuje la müdechonü, Laban tsüsü, thali, aka Laban tsüsü, rü mütsa mümtsa kangrübai. Laban, aka, aniba au. Khode, sünü dongchonungcho, Jakob-nü adela, lapha kehba, ako khubung ya kehba, müti müta, apüm tsü ih kha chonunge, ako atsa apüm tsü ih kha nü chonunge ko, khode choyocho, rü mütsanü, khüta ko, müti müta, müta sohnung ko Jakob-nü, arüh külüp, Bible la, atsa apüm lile, arüh külüpba, khode, san biza tsünü, aza mütacho, müti müta, mütera atunguba ko abi kuthsi atungu kangpereba, aka Laban-nü, te yo nyingchoda bere tsü, khüta choba, müti müta atungu müterora, ako athemala aza wora, nge kaba linung, Laban tsüsü, hiba bikhala tu tu, tanye hütsü, khüta ba müti müta atungu, mütenungba. Rü külüpcho Jakob-nü, kikhalanü, rü külüpba, müti müta tsü atungu mütasohnung tsü, hütsüla sü aka Laban ih tucho, rü mütacho, aka Laban yo, amüwanung, atungu, Jakob-nü, kyobecho, rü müta khi, rü müta du, tanye, achangka la Jakob-nü, krimla, ih hiroh-i tu mülinung eko. Ih hita du lichola, Tsingrangba-nü ih chokehcholanung, Tsingrangba-nü ih te mükünyangnung, hütsüeko ihnü, Abüdongba Tsingrangba, hiba bekhyah ihnü mümüdhenung, ihnü Tsingrangba Hiba ri apüm Tsingrangba nyitsarünü yoro, ih müthehchangre, tsingsele, ihnü mümüthehchanung. Nühnü ih mümüwajüta shila ihnü mümüthehchanung yaba nyingchorü tsü, kang nü neng sao, ako tsü nyingcho, ih neng Jakob. Nü adedinü dikehba, Jakob mütsinung, ta nü neng Israel pü mülichanung. Tunüo nühnü ama ayung Tsingrangba te shutako, adesü, nühnü hiba revival la, Abüdongba te, nü neng mülinung tsü, Abüdongba te shuta, Abüdongba te rüchi, Abüdongba te choda müsuko, hütsüeko, ihnü aurüti, ihnü nü neng mülichanung. Ihnü nü te Jakob ko mütsinung adela Israel ko tsinung. Amüsa hung ko tsinung. Hiba anyüzehlang adarüti, ayarüti. Hiba anyüzehlang kuluti, akhi amüdherüti, dikehrüti. Ihnü nü neng mülichanung. Abüdongba Tsingrangba-nü nü neng ahiba Jakob, amünyinü jing, baruthanü jing liba. Hütsü ihnü mülichanung. Tunüo nühnü Abüdongba Tsingrangba te shutako. Saul, nü tuepü ih khingchiro, nühnü khingchiba, Abüdongba Jisu Khrista te ih eko, nü tuepü ih nyitsarü müpseh rüchiro, Damaska langla, Saul-nü Abüdongba rü nyitsarü adrong khingchicho, mükhi müngucho, hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü Saul akang rangcho, ku khüdula nü yonü, khode abi akyangba ngucho, adela nü neng ahiba, Saul hi, amütsa, amüpsehnü, nü monü thsarü, khüdubinü yuzeng bikhonü rüchirü akang ta ihnü, nü Saul akang hi ihnü nü neng mülichanung e, chanyedinü dikeh nü neng Paul tsichanung e ko aneng mülichacho, aneng mülichaba khangla, Abüdongba Jisu Khrista nguchi arangcheh riwürü Paul-nü nguchicho, alila, ihsanü thing müde, missionary ti yola, adiuba tsü, Paul lile ako abi neng Saul lanü Paul mülichachoba ihsanü müdhe lile. Hiba anyüzehlang yujeba, nü uko nü tanü tsichaba, nührü kukhinü tsichaba, aneng tsü nü te müli ko müyore. Ta, anüla aneng mülichanung, Abüdongba Tsingrangba-nü, nü neng anüla khode mülicharo. Ahiba akang, akohbe tashila, nü akang liroba, apüm amüli shingbuba, Abüdongba Jisu Khrista Kalvari chahnü thsadochanung. Hiba Kalvari chahnü khode thsadocharünang, nü akünyangba thsangubenung, nü Abüdongba Tsingrangba-nü müwajünung, nü neng hi mümülichata shila, hiba akangla, arübala asusu linung tsü, Abüdongba-nü hiba romang, nü neng mülichanung, ako nünü Abüdongba te yucho mütsa khyako tunü, nü radilanü, nührü kulang wünung kohle. Amükapnü nengdang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla nguchire, kha khuchechere nengdang Abüdongba-nü nguchi nguchire, khode, Abüdongba Tsingrangba-nü hiba Jakob aneng tsü khode mülichacho, Israel ko mülichacho, adela anyangnyang bado Bible la ihsanü khaikhiko, ihsa apümnü müdhe lile ai. Jakob, atunyang müto Bethel lang nührü kukhi apüm chahnü wünung, ako hütsüla ih mübünung bai. Hütsüeko, nührü kula tuturü amünyi liro. Nührü kukhila khürü amünyi liro. Hütsü apüm khyamülung, ako ih yanglang hirong, ako yolile. Amüwa khüdu thsanung shulüm, akyangba thsanung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü shomülang, nü münyi apüm tsü hirong, ako ihnü juti pehjünung, nü münyi apüm hirong ko Abüdongba rü, Kalvari khalala ihnü rang pehjünung. Abüdongba Tsingrangba jingte, yuje la Jakob-nü yocho minü, hiba amüwanung tsü khyanung shulüm, ai, kula lirüti, abi bichirü anitpü ze, tsuzarü ze, atrodarü ze, nührünü amünyi nguchi rangbaba, nührünü rangta, sünüsü mümüdheta, Abüdongba Tsingrangba tunü müdheba, amünyi, adi khyamülung. Amünyi khyamülung, arüh apümnü, nang müshi, ako ih müshi, lüpcho kihchiko, adela amünyi apüm Jakob yanglang hirorübai, pümchacharübai. Ani tu khongkhong, ani tu khingkurü, Rachel-nü, khode au kulanü arüh shemüsu adela ih, ihnirü yola linung ih tsire ko dikehcho. Au Laban kula liba amüwa tsingrang, hütsü sinyachi tsingrang. Aunü hütsü mübünü hitoi kuthsila dikeh lichoba. Rachel atsula tonü hütsü müdheko, hi amüwa tsingrang e, hütsüeko ihrü kukhila amüwa lisohnung khyanglang, uwa yo lile. Shomülang, hiba müzelang, nührü kukhila rangniba, Khrista ako nü cho müling nü müdheba, nü ni nü sü mümüdhe nü münyi, nü ni tu nü sü mümüdhe nü münyi, nührü turü nü sü mümüdhe nü münyi, ta Abüdongba Jisu Khrista, ako nü cho müling nü müdheba amünyi, rang shitaba, yocho münyiba, lüpcho Abüdongba jingte, hiro shomülang changre. Jado pete shomülang thocha changre, richonü, hütsü peta, abinü rang yokoba sinyati, au koro thachoba, au tsurang thachoba, hiroba, ha. Ibüdongba, Jakob te, ihnü kang anyüh li rang nü yokoko, hi uwa yo ihnü koro choba, hiba sinyati, ihsa kula ihnü hi rang yokocho kunü, amüwa müli koro ko, i khyang mülang mejangba, ani khyang hütsüba. Sinyati tsü jücho, hütsüri apüm Jakob-nü khyabülung hiba, langsing te, juti, jurang te cho. Hiba langsing ko yoba adela, Abüdongba Jisu Khrista Kalvari, shia, Abüdongba khala cha sanungba. Hiba langsing, pohki jurang te ba khanglang nyamyako, arüh müto bikhe lang mücho, ako hütsüla Abüdongba mücho, hütsüla nü arüh müwajücho, a hiba akang apüm müsa chebe jücho, Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa, ihsanü, bekhyah apümla yuchi rore. Hiba nyizela, Abüdongba shirin yakhang, Abüdongba te, hiba asi kang chingku, ihsa kang poche, asi kang nü. Poche yakhang la, ije nü nguchimecho, thsamecho, ije tase müze, apüm Khrista yang hibonung, Abüdongba te yonung, ako Abüdongba jingte, ihsa müsa kangnung, tunüo atu yang müto, ihsa jije lang, sheno subonung bai, ihsa shipha thsanung bai, ihsa jarung nung bai, Abüdongba nü nü müwajünung, Abüdongba nü nü langnünung. Israelrüti khode, Abüdongba Tsingrangba nü yoba jüba Kanan limih la münung bekhyah chicho, hütsütade Jehova Tsingrang nü Mosa te yocho. Atungkyang müto nührü jije lang shemüsunung tsü, shomülang, sanza khüdu khüdu khyang, lapha müke, müti müta müke, achong müke, sanza achahi müpseh. Ako hütsü müpsehba khanglang, ashitsü, nührü tati amunglang, tsalang ko falilang, apümla ashitsü, ni müno yobang, ako yolile. Ashitsü müno yobang, müdüm khüdula du ko müyoko. Nührü munglang ting, nührü tsalang ako nührü falilang, hiba ashitsü müno yobang ko ihnü, yarü kalongla, ihnü iri würü, amüpsehrü, akyüsehrü, ino shimbi ko nü rosohnung ako sürü kukhila. Tungwarü, sürü kukhila, hiba Abüdongba rü Jisu Khrista sanza shitsü, ni müno würünü, ihnü arüh kukhila achangba hironung, ihnü arüh kukhi ko shasohnung, arüh müwajüde, hiba Kalvari shomükehrü, hiba Kalvari shenü mülishenü, arüh kukhila ako shajide müsusohnung, arüh hung, arüh ta, ihnü changjünung, Abüdongba Jisu Khrista nü, hiba anizela, sa müpseh, Abüdongba Jisu Khrista, shenü, lichinung, nü kukhila, hiba Kalvari shenü, münyi yoba khanglang, hiba Kalvari shenü, niki konü, Kalvari shenü, licheko niki khanglang, nünü tu choro, nünü tu nguchiro, nünü kai yangthsa thsaro, Abüdongba nü ala müwajünung, Abüdongba nü akolang choba yu sa kota, khode Kalvari shenü, nü akang, nührü kukhi, müsa chen kaya cherünü, nünü choba yu tsü ba thsanung. Aparü nü künyang nung bi müsa tu chenung. Amülichi amüla ropenung. Aparü yangrü yo müthsanung. Ihsa tungwarü yo thsanung. Hiba amüwanung chenyelang la. Abüdongba Jisu Khrista nü hiba anyizelang. San müpseh ako hütsüba shah. Abüdongba Jisu Khrista shitsü nü akang la nünü. Bulletproof roh-i, nünü müyedike, nünü müsache jang ko yolile, nünü müsache, bulletproof. Amünyi nü kya ye sa mükya kanung sa, Abüdongba Tsingrangba nü nü khakam yare, Abüdongba nü nü jong yare, Abüdongba Tsingrangba nü nü choche yare, shomülang, ra mütsabung. Jakob kyo, nü ning müli chanung. Khüdubinü athsanyanü, amüpsehrü akang, Saul lanü Paul müli jüchokyo shomülang nü akang aning amüla müli jünung, Abüdongba Jisu Khrista nü nü tsire. Khode, nünü, nye khüdu müi müsunung nü, nyitsarü tsi adrong bamye, hajar adrong bamye aya, ihnü müi liba sa, hütsüla bam mah to he, tingche jünung tsü. Ih müyangba sa tsüla pümle ko. Ih müyangba sa tsüla pümle ko. Nyitsarü dhrong pümnge. Khingkurü hütsütoi yola. Ih nitpü hütsüla pümle mahrang. Oh, ih nyi sa tsüla pümle. Dhingcheh tunung tsü. Tunüo nünü müibeko, itsurü hütsüla pümle, nünü müdhebenung tsü. Hütsü kyonü Abüdongba Jisu Khrista-nü khode nü dhingcheh müsuro. Abüdongba-nü khode nü dhingyoro. Abüdongba-nü khode nü aningnü tsinü nü müibero, abinü nü müpehjünung tsü. Lili shutala, thezarü lazarü müitaba, nünü khuroko, khürü te müita yanung kohle, ako khürünü mümüdhenung kohle, khode nünü athrerü khüdu müi müsuro, khode nünü khingkurü khüdu müi müsuro, amüinü, khodesü, mümüchadare, Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngunung la mütsa khere, ih BTh, Manipur la khiyade, khüdu binü. Hütsü bekhyah 1986, 7, 8, 9, phone sü tu müli, ako postal, post office la, shadi Himalaya ba tsü sü ade roh-i, speed post licho mara tsü, müchung khüdi normal. Hütsütari di licho tsü, Manipur langnü, shadi khüdu thako, ihsa linang müthehchaba tsü, nyümong thüre münga la, müchida helong chinung. Adesü nyümong thüre münga liba. Hi ihsa lilangnü shadi thaba tsü, nyümong thüre münga liba du Manipur tsü rochinung, ako hütsüta shadi tsü thatanü lichoi, hütsü bekhyah, ihnü nührü te rang yonung, ih nitpü te tayo abi la pümle, tange ih hütsüta de, ih müyangrü ih müyangba khüdu, ihnü rangnü Sangtamrü khüdu, kang yacho ihnü. Abükyünü bichi kang mükünyangnung, seta tangchi. Akonü la, ihnü, ih müyangba yang tsü, shadi tsü thanung, shadi tsü dong, ade roh-i, A4 size, hütsüta de mühle. Foolscap, ihrü alümjing dunü müdhele, foolscap paper konü, hütsü A4 size tenü, little size achingching, ako anyüla bürtanung, ako hütsü thangtunung, square paper ko tiba, ko müdhe mado, ashirü nala, square paper ko ihsa shangla, ichicho ya tsü. Ako hütsütari tsü khüdu hironung legal size, A4 size tenü sü atsingu, ako page hütsü khüdu anyü asang müya, page müya hütsü atsinge, hütsüla, shadi tsü tha müsunung, alümcho apüm yongyarü tsü khetha tsü zang, zang thanung adela, khütang zang zang da, aya hütsü, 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 alümcho apüm thanung ba khala, achangkala tsü, yours. Da thanung, akanü la, ta, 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 la, ba, la, ay. Ira kuchi ne ta tangchina. Akanü la hütsü. La seking la la, abükyü tsü, tong, tong, tong. Akanü la hütsü, hütang ta thaba, nüpnung, ita nüpba, post, stamp envelope la tsü khütang tsü yonung, akonü la te tsü münatinung, home tsünü training khüdi münatiba khanglang, abelang tsü, abükyü address tsü tong thanung, akonü la akhanglang münatiba lang tsü, münatiba lang tsü, fly, fly over to you. Aya! Naya, ye ro so le la le la. Ay, la si la. Akonü la mare ba khanglang post office la ba, ba na ba. Akonü la hütsü, müchinung, abükyünü hütsü khiba khanglang reply roba tsü, nyümong thüre münga khimüsunung, hütsüta de rochinung, hütsüta de rochinung, hiyaba nyümong de kya rochide, postman rochi khanglang classroom la ni, kya roba, müsiyo, müsiyo, hütsüta, khita chata da, müita rochobai. Akola ihrü müyangrü khüdu, phongrü, Longleng la abi tsü sü amüyangba khüdu liko. Akonü la nyümong khüdu, postman rocho tsü ihrü apüm wa, mükang liko, mükang di mükhangla. Shadi tsü thingde tsü, sayo samade, imüyangba, phongrü yo, abi ni tsü lakbai, lakbai yo, shadi du tsü khüdu zeko. Hütsüko künyang abi tsü chocheko, phongko, hütsüta de ihrü khüdu binü, müyangrü ihrü nyümong münga lichoi, abi zenü, ihrü münga tsü, imüyangba, ihrü müyangba, lakba, phongba yo, shadi rocho jingjingnü, iba adurong nü tsü ihrü münga de shiyo tsü ko. Abi chungnü tsü, mükang ko, akonü la shadi tsü lecheko, shadi tsü lecheko, ihrü tsünü, tu zero khüta thsaro, apüm tsü khiyongnü, arüh yunü hütsü. Phong yunü thsachoba tami thsamüla, ihrü te yo, ihrü tsü ihrü müyetsü mükang di bangko, shadi tsü khecheko, Khangthu dela, khüdu nyinü, ya ihrü pümba la, tu adhrerü room la, tanya thong yinü khode envelope khangthucho, ya akam de shikadu. Khamrorü bai. Khingkurü yang, khüdu nyinü chalak tsazai, oh, chalak tsazai. Tu akam de shinü ang ihrü tsü thing makhangla, ama yang de tsünü, ihrünü thaba apu foolscap paper, hütsüla tsü, shidi tsü kong thaba, hütsü bekhyah la apa ade roh-i, perfume tunang tunang bichicho marü tsü, Pond's powder. That is all. Ang the paper to. Kama diyo, Pond's powder khara hila, pamra aura khara na, mayang khara khyang teacher mani lo ko. Khara chata che ya de thaba. Ako la Pond's powder, so, ya shadi la, so, thodi pa, mano pa, mahe chacho ma la, ya. Ako la ihrü tsü ya, kanyang ya, hütsü khamra ya, sa ye ya. Chapo ihrü tsü. Ako la shadi tsü ki. Ako la ki, jo ma de tsü, apüm la tsü, tsü ako, yo ma ma khangla, envelope tsü chanu ma ra bai. Tu ko la cho, ako la, envelope tsü kheche kwa, imayang ma tsü na. O tho chi de la, Jisu khüdu, shocho ra bai, envelope la tsü na. Jisu tsü khüdu, khütang tsü mo ta ko. Hitu ata zo, odi abi tsünü yoko ade la, ihrü te thsamüla yorüba. Imayang tsünü hita tha lile, ade la, ihsa lila. Jisu re ta tsü müsüko. Longling la ta tsü choba. Manipur la vacation ba. Jisu re ta müsüko. Imaling mütsü che chola, chola, i tsü ya bala ne khyang ate khüdu mahele. Ako na la ina hata wa, ala la Jisu ako photo abi mahele. Ati ke cho, ati ke cho. Ki apüm tsü, tunü dikehcho, Longleng lanü, Manipur chinü, Jisu apüm khüdu envelope la, müthehcho zehba, atüzü, amüinü hütsüta shi chisohchoba. Hiba amüinü hütsüta shi chisohchoba, atüzü, Abüdongba Jisu Khrista nünü müikhangla, Abüdongba Tsingrangba nünü müikhangla, nü licho apüm jünye nü müire, nünü rang müyo müchehnung, nünü nü li müikhang, nünü nü li müikhang, nü tsurü müikhang, nü tsurü müikhang, nünü tu lümro, apüm tsü yonung, hütsü kyonü, Abüdongba Jisu Khrista müire kinü, ashimülung mübejünung ko. Abüdongba Jisu Khrista müirenü dangkhidangnang khüdu khyünye long müyapnung ko. Abüdongba Jisu Khrista müirenü. Lümcho Abüdongba khyang jüducho, thali nonam jüducho, long müyapnung. Abüdongba te choda du choda minung. Ihrü Bangalore la lide, ihrü lecturer. Korea rü khüdu. American product, America la tunü, suronü, adala kichecho, khüdu kinü thezarü atsa khüdu. Abi kumüthi rokonü, ihrü chimyunü licho, akonü, khüdu kinü, ya America yo thok lümlong, apüm bichi ihrü te chimyu müsurüba, ako, hütsüta te, tuba tsü, mobile phone ni, müchorocho, ta arüh la bichi ya bekhyah, abi la yoba tsü, i adi müyang, i müyang pü, ihnü khyünung, khingkurü khüdu, lile, Korea larü, ako imüyang kata hiye ba ihrü class rü khyang sa, abinü noksa tongsa ko, khütang Korea larü, atsa atsa thsako, ako abinü yoba tsü, imüyang ta ije chodaba tsü, yapchi la katunung, abi Korea lang, ako amüyangba, Korea ba, America lang roba tsü, Bangalore la ya tsü, ako anya phone la, choda müsuba tsü, yapchi la katuba, thapta, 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 choda, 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 ta ye, khadi ama yong thapta, khode khüta yapse jeshonü mümüdhe choda, yapse beko, anyang tu müdhere rübai, khode khüta la chonü. Hütsüta tu je chodare. Abinü atüzü yochobai. Khrista nünü müdhe khangla. Abüdongba Jisu Khrista tsü nü awe ko nünü khyücho khangla. Abüdongba Tsingrangba tsü nü müyangbai ko nünü khyücho khangla. Abi te choda. Dangkhidangnang, dangkhidangnang, akünyang, alongpiu. Nyümong khode khüta thamrünang mümüdhe. Khode khüta atu tsürongnü angko longpise. Amala yapse yapchoba hütsüminü. Müsi mükyang. Khrista te tu choda nyelere. Atunyang chiba khanglang khode chodanung. Khode Abüdongba khyang ihrü kula liba hitsü hiwa jünungre. Abüdongba müirünü hütsüta nguchire ko. Khode amüi tsü ni müsuro. Khode Abüdongba Jisu Khrista te kehta müsuro. Abi te phamüling apüm yo müsuro tsü. Abüdongba nünü phamüling apüm tsü trolo. Müyangbarü müyangbarünü khüta trotarü khüta khila yola trotarünü. Hütsü kyo Khrista nünü roko khi trolo. Hütsü kyonü Abüdongba Jisu Khrista Hütsüta, khüdubi, ih müyangba, ih müyangba hi. Amünyi la lichoba abinü hütsü apüm theki kehjüba, ih yang roko mado, roko, nü nonü tsü müsunung, nü mülingko de sü mütsenung, Abüdongba-nü nü nü tsü müsunung ere. Abüdongba langla nü tsü müsude, khodesü nü müngasenung. Abüdongba Jisu Khrista amüi de, de nührü kuthila melong. Abüdongba rü amüwanung nü nü, ati nirü tsü, khodesü nü yangse khose mülinung ko. Abüdongba-nü müwajünung ere, kang adrong kuthiko. Khode Dimapur la, dikehba la, 2000 ihnü dikeh licho, ihnü kang ade mülüpke, tanye, anyi zelang khüdu, iche thre tanye ta khidang rashi konü, khode kulang lo chicho, kula lirünü, atung yang kenung, ze mane ko, mama khüdu yocho. Ya, kang mai de nü yorü mah, khüta nü ang, khüdu, azarü ayi kikya, school ba bekhai, topina la la lide, tu mütsa, atung yang ihsa, singma tu ko, hamtse, tapta konü, nührü school wang, ako shiso rode, chongya yingnung hütsü tsutsa, ko atung yang kinung tse male, rabai, ma ba khanglang, hütsüta de situation, tsara tsa chomara tsa, dukan sü tsa khang ki de kya. Akola, ki bachi, ko tsa, phone no rabai, landline ko de cho tsa, akola phone tsa ki cho ko, hello, chota de, müyabo, ako yo cho tsa, mai müyabe. Kukhi khüdunü, kulang tsada khüdu ro yere, ha, tu tsada do, müyabe ma do, rong ha. Manu ko marang, atsingse lang ye tu khüta da la ma, ade nü rong yere müyabe khanglang, he kona, gate khang ko ying ya de. Gypsy khüdu la. Anyo thela nyo tong ko ro ko, gari khamla ko, ako la Andhra tse, special ba, te khüdu hiro kona, apu nü hiro, iro, kamarong la da kicha cha jaba, ne cha thela nye hi khüdu bike tu ba, rong nang yo ba cha choba, ade hiro jere, ba kicha cha jaba, ai, tsingwa yo ba tsing ha, manure kumda tu tsing nung na, tsi rabai, iche thela nye, tingda rabai, lasih tharabai, Abüdongba Jisu Khrista nü ihrü tsü mong tsü nguli lere. Tsingrangba rü uchi uchi ra shide atung yang kinung tsü mali choba. Andhra tsü special hütsü bekha. Yo e tholang, chosi ya kikya tsurü nü la mokoli ba tsi atsa yo hiro. Amakang nü yo ba jaba, tsi raba. Abüdongba Jisu Khrista te ichanü khalo ko müching. Ta ichanü yochongi, dangkhidangnang rachi ko rocho. Icha tsebong ating, atung yang khinung male, azarü ani school münungba, ta Abüdongba nü icha tsebong müthecho. Abüdongba nü icha tsebong müthecho. Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsamüsu khangla. Abüdongba nü nü kukhila tu thsadaro hütsü ngubenung. Abüdongba nü tu thsadaro hütsü nührü khyangchi khibenung. Abüdongba rü amüwanung nü, lede nührü kukhi potinung. Hütsünü nengsekhi thabong, yangthsaba David nü, nengsekhi müteba asangla. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. All the days of my life. Here the Bible says, not only one day, not only one month, not only one year, but all the days of my life. Anengdang chonü yoba tsü, akang ayung, nühnü amüwanung yangchinung münung, nühnü amüwanung khalo, khalo ko, chiki chinung münung, ta, nühnü Abüdongba te shangrü thsacho changlangnü, Abüdongba nü nührü kukhi müwajünung, Abüdongba nü nü müwajünung, kutsü müwajünung, achi amüte charo sonung, Abüdongba nü anyingchoba tsü hi, Abüdongba nü nü khyangchinung rungnung liba tsü hi, nü yangse hose müpehchanung, nü lede kanyang longphi du pehchanung, nührü kukhi lanü sapa bura charo sonung, nü chizi, chabi konü khüta mütsa suro lanü müli sonung, ta nührü tsurü konü, adirü kula nünü yo konü, nührü tsurü nünü kangnu ere, nührü tsurü nünü khamangnu ere. Amii sanü dadi, hiba yanglilüm Tsingrangba nü amüwanung yoba jaba shomülang, Jakob nü aning mülichanung, Israel mülichanung nung shomülang, Abüdongba khehla, abu jachobe, Abüdongba te shangrü thsabe, Abüdongba nü nü müwajünung ko, Abüdongba khecho ko nirüti, ako shatu samale ko. Bekhyah bala. Nünü lu thsabi thsabala. Yen künyang rore du kharümao. Khode Khrista te shangrü thsaba, hütsüba lu thsabo thsaro, yen sia nya sa hütsüla nü khasohnung zao. Tunüo Abüdongba khehla pungro hiro hile. Ihnü rangmü kangnungrü rangmü uza mii ying ying thsanü kangkhangla. Amii, tsurü ihnü mükangnung mah ko Abüdongba nü yo ihrü thsachonü. Khrista Kalvari shanü thsado jüba. Kuchi, nü mii akang. Amüwanung la münung ko. Abüdongba Jisu Khrista Kalvari shanü thsado mejüba pastor, thsado mejüba deacon, thsado mejüba women Hiba amonung thengya khanglang, hiba anyizelang, Abüdongba-nü anülanü, nü akang aning mülijünung tsü ro. Amüya jünirü tsüti, sanü tsüti ro. Bekhyah tsü bam kukhang tsiliko. Atu nyangla müto shitselang se müsunung bare. Atu nyangla müto she müsuba tsü kang yore. Kanang ni müchida shinü tse tu tsenungba, hütsüko shomülangnü, hiba san tsü müpseh. Shomülangnü palu akang müsachike. Sanü shi Khrista Calvary shinü tsado keso, ako atu nyang, ashibülung, amülung nengdang la, atu nyang ko anyizelang achangka hütsü lile. Kunu nengdang nyethong la khüdu lile, hütsü revival achangka. Hiba kang nengdang ihsa lithro khükurü ti khang liko. Yocho kyo lithro adrong mükhecheba tsi khang peko. Tangi ihsa lithro la, Abüdongba-nü khükurü müichonü. Hiba bekhyah tuwa yo amütsa tu sü müliba. Atu romülang la revival changka nungko. Ako atu romülang la kukhi kukhi pümkonü, amüwa chingwa romang thsanung mala, amünyi yangchi Abüdongba te, itro ko yangchiba romang müthsanung. Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü tsiyalenung. Abüdongba Jisu Khrista yang amünyi ro. Nü akang mülichiba, hiba amüwanung nü nührü kukhi ko thenung. Ako nührü kukhi ba tsaka dolang no wünung tsü. Abüdongba Jisu Khrista te, nü phamüling apüm yonung khyanglang, nunglang khütinü, dangkhidangnang ata khüdu khenyolenung. Abüdongba-nü hiba romang, hiba anyizelang, nü nengdang chance khüdu choyo müjale. Ako sürünü khüdu jejero, yujeba Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba anyizelang. Aurüti, nührü nyü thre anyü, Abüdongba Jisu Khrista yang, yocho nyi rocho khyanglangnü, nührü aurüti thre anyü, amülichiba nguba, kuchi thre anyü la, ba tsü Abüdongba-nü, chünye tinü dikehba, nyümong thre münga liba tinü, arüh lili ko arüh müchi müyang la ba tsü, hita kole, hita kole ko amüwanung jünung Abüdongba-nü nyingcho lile. Hütsüko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, dangkhidangnang atsa khüdu khenung, ihsa müchang nü yanung. Ihsa müchang nü yanung, mükhurang-nung, mükhurang-nung. Abüdongba Jisu Khrista te, khingchinü mah, tangi nünü, hai Abüdongba-nü nyingcho liro, nünü Abüdongba müi khangla, yocho nyinung mado, ako Abüdongba yangronung mado. Abüdongba-nü, ko te